Ana parjono sahali mau lihat godang taruh tujuan tapar di kabasa natotong mandongan hita sa luhuna hipas dotong kita naro siya duduk tabe boy hita merpumu di bagas joro di 2 tahun ima dinarapita nalaho mangudurhon hela nami doho boru nami dina macalo pasu-pasu pardonga sarepeon ima siya bagas joro ni 2 tahun suang-suang lima dia mata pendeta nang dia ka pangulan ni Huria seluruh nama hamuna dina makobasi ima ulaw pamasu-masuon ni hela nami dohobor nami tung mau lihat godang ma di pasang nasarwa nami Tuhan muna terlumohi ma dia mang pendeta ang giyak matutu di hatani Tuhan tak ima nani patol khas muna tu hela do tu boru nami asa ang giyak gabe tukot dinaladit sulu-sului dinahulu ima dia di hela do boru nami dinalaho mangularon manang madalaton rumah tangga nasida tuari nanenggro holan kata mau lihat itu nabuy terpasak nami Tuhan muna amang pendeta alai sikap ni tangyang do nabuat tau kami anggiat matutu di Tuhan dia muna gajam ni umur terlumo bima hahi pasok do bisuk nasihat Tuhan tak asa totong di bagas kai pasok kamu dinalaho mamaritahon hata di Tuhan tak tuari akan nanenggro suang-suang lima di dongas sahutan nami nang dihita ka namar dongat tu mau lihat godang ma di pasahan nasarwa nami Tuhan muna ima di siala haradio ni roha muna ima narapita mangudurhon macalo pasu-pasu persaripeon ima hela nami dohok boru nami di siala ni hulang mau lihat godang do nabuy terpasatan itu kita seluruhna suang-suang lima nak kaning somon buah-buah ni para anak dung harwar hitan nong sebab joro di 2 tahun las omma gokon nami tu hita seluruhna ati dia kana suarang dope sah gokon nami omma buah-buah nami Tuhan muna asa udur hita tu bagas ni hasudo para anak ima marga sitorus disima hita mamangaton ide las do minum air si tiu-tiu laos pasakon akahata nauli tu ima tu hela nami do boru nami las matong gokon nami Tuhamu amang pendeta nang dia ka pangulan ni Huriata asarapi ulur maita tu bagas ni ima amata sitorus songon lima songon hata huhuasi sian hami parboru hor semadida saluhna